بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера суннат хьахор ду вай, Дала мукъалахь. 149-гӀа ду кхара вай. Иза سنة السعي في حاجة الناس. Пайхамаран суннатех ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нехан хьаштоне хьожуш хьо хилар дуй, цунах лаьцна ду кхара. ТӀаккха, вай хьалха хьехийна, хьадисашкахь далира вай, халкъаха гӀоле верг дуьхьал муьлха ву аьлчи, жайно билгал ма-дарра, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала нахах уггар дукха везаш верг, иза нахана пайденна сов верг ву аьлла дара-кх. ТӀаккха оцу бабехь доху вайн хӀара, хӀо жайна яздинчу шайх РагӀибас боху, адамийн шен дахарехь дукха Ӏамалш хуьлу боху. Къаьсттина дуьхьал и жоьпаллехь валахь боху, цхьана хӀусамах жоьпаллехь и валахь, я цхьана нахах жоьпаллехь и валахь а. ТӀаккха гӀуллакхаш къаьсттина тӀекхета-кх цуьнан, хьашташ совдуьйлу церан. ТӀаккха فهناك أعمال اقتصادية боху. Адамийн дахарехь соьмаца доьзна долу йолуш Ӏамалш хуьлу боху. وأخرى اجتماعية. Кхин йолу Ӏамалш цхьа социального характера хуьлу боху. ТӀаккха وثالثة إدارية, кхиеш цхьа административного характера хуьлу, ورابعة صحية, кхиеш дуьхьал оцу адамийн могушалла юй, цуьнах веза, цуьнан, медицинский агӀор дуьхьал хьаштонаш хуьлу цуьнан боху. وغير ذلك, и доцуш дуккха а адаман тӀехь хӀора Ӏуьйранна, суьйранна, цуьнан гехь жоьпаллех долу хӀумаш ду цуьнан боху хийлаза. ТӀаккха цкъа-цкъа, وقد يعجز المرء عن القيام بكل هذه الواجبات فيقع الضرر عليه أو على من يحب. ТӀаккха хийла стага а гӀорасиза а вуьсий, тӀаккха нехан юкъараллех доьзна Ӏамалш хилийла уьш бен яц, я ахчанца, бохчанца еш, я могушаллица еш, я кхин еш хилийла уьш, вай хьехийначарах, и Ӏамалш кхочуш ницкъ ца кхочий, кӀелвуьсу и боху, гӀорасиза хуьлий. Ткъа цхьаболчарна моьтту боху, иштта болчу нахана гӀо дар деккъа соьмаций бен да дац. Ай, ахь деккъа соьмаций гӀо дичхьана хьо волу моьттуш хуьлу боху цхьаверг. ТӀаккха ша цуьнан оьшуш долу хӀуманна, цуьнан финансовый поддержка ша йичхьана вер ву моьтту цуьнан. ولكن الواقع боху, أن السعي لقضاء الحاجات, делахь дуьхьал стагана, оцу нахана ахь ахчанца гӀо дарел совнаха, хийлаза дуьхьал хьоьгара деш долу гӀуллакх цӀийний накъосталла оьшуш меттигаш дукха хуьлу боху. ТӀаккха цундела, и санна йолу Ӏамалш уьш шариӀатехь уггар сийлахь йолчу Ӏамалех лерина боху. عن ابن عمر رضي الله عنه. Оцу Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀант Ӏабдуллас дийцина хьадисехь ду хӀара, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: لأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد، يعني مسجد المدينة، شهرا, аьлла. Ахь и нахана деш долу гӀуллакх дуй тӀаккха? Муьлхха вай дийцинчарах муьлхха кепара дерг хилийла бен дац. Оцуьнан дозалла билгал долу хӀокху Пайхамара аьлла долу дашехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано аьлларг хӀун ду? Шена, шен вешийций, ай, бусалба ваша милла а ву-кх иза. Шен вешийцийний, цуьнан хьашт кхочушдан араваьлла вахар, أحب إلي боху. Шена тӀех сов дукха деза боху цо. Тенал дукха дезаш ду цунна иза. من أن أعتكف في هذا المسجد. ХӀокху маьждиг чохь аса иӀтикаф дарелла, ай, пайхамар маьждиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, شهرا, цхьана баттахь, хӀокху маьждиг чохь ша иӀтикаф дечул а шена сов дукха деза, шен бусалба вешин цуьнан хьашт кхочушдеш ша вахара аьлла цо. Ткъа пайхамар маьждиг, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма-хаъара, цу чохь деш долу ламаз, чохь деш долу цхьа ламаз, кхидолу маьждигаш чохь деш долу 1000 ламазел деза ду иза. ХӀинца вай хӀокху маьждиг чохь 1000 ламаз ахь дича, пайхамар маьждиг чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу цхьана ламазе бараме хуьлуш ду иза. Оццул деза ду цуьнан маьждиг чохь и ламаз дар. ХӀокху маьждиг чохь вай деш долу ламаз, цӀахь ахь эхь динчул а 27-зза деза ду иза. ТӀаккха дагардичи хуур ду-кх хьуна, мелла ял ю, тӀехула тӀедоьгӀна декъа ламаз дар дац эцу хьадисехь хьахийнарг. Оцу пайхамар маьждиг чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф дар ду цигахь. ИӀтикаф хӀун ду хьуна аьлчи, хьо виллина оцу маьждиг чохь Ӏар, Далла Ӏамал еш. Ламаз дойлахь, кхидерг дойлахь, дуьйна Дела хьехавеш, Къуръан доьшуш, тӀаккха буьйсанаш денъеш хилийла иза. Баттахь иӀтикаф ахь маьждиг чохь дечул а, эцул деза ду и боху, бусулба вешин хьашт кхочушдан вахар. Ма кӀезиг тидам бу вай цуьнан. وفي الرواية نفسها боху, оцу риваятехь деана хьуна боху: ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى أثبتها له أثبت الله قدمه على الصراط يوم تزل فيه الأقدام. Шен бусулба вешица, шен вешица йина ваханарг, цуьнан хьашт кхочушдеш. И кхочуш цуьнан хиллалц, حتى أثبتها боху له. И цуьнан хьашт, цуьнан гӀуллакх ахь кхочушдаллалц, ва вахана, и гӀуллакх ахь чекхдаьккхича боху. أثبت الله, أثبت бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, маттехь а цунах лууш дерг, ахь и сацадаллалц боху маьӀна ду цуьнан. Утвердить даллалц, чӀагӀдаллалц эр ду-кх вай, масалан. И цуьнан гӀуллакх чӀагӀдина, ай чекхдаллалц, и أثبت дош далийна, тӀаккха хӀун боху цо? Дала исбат йийр ю боху тӀаккха. Ай, Дала хьан когаш чӀагӀбийр бу, сацор бу, утвердить вийр бу боху маьӀна ду иза, тен тӀехь. АллахӀ Дала цуьнан когаш чӀагӀбийр бу, قدمه, цуьнан ког чӀагӀбийр бу хьуна боху, على الصراط, сурт тӀай тӀехь. يوم تزل فيه الأقدام. Эцу сурт тӀехь хийла дуьйгӀна когаш шерша а шерш, нах жоьжахати чу оьгуш долу де ду иза, и къемат де. Шена чохь когаш шерш хилла долчу дена чохь Дала цуьнан ког сацор бу аьлла. Шен вешин гӀуллакх чекхдаллалца цуьнан хьашт кхочушдан вахана волчун, Делан дуьхьа нийят долуш. ТӀаккха ма кӀезиг хӀума дац, я сурт тӀай тӀехь хьо чекхваьлла, хьо ког ца шерш, оцу тӀай тӀехула чекхваьлла хьо дехьаваьллачул тӀаьхьа, дехьа дерг хӀун ду? Ялсамане ю. ТӀаккха эцу ялсамане сатуьйсуш ду-кх вай дерриге. Цундела кӀезиг хӀума дац-кх иза. ТӀаккха муаллифо боху, хӀара жайна яздинчо дуьйцу кхидӀа тӀаккха. فالواضح боху, أن المقصود هو السعي لإتمام الحاجة. Кхузахь вайн билгал доцуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и саӀй бохуш дерг, хьо иза гӀуллакхехь ведда лелар ду-кх, цуьнан гӀуллакхе хьош хьо ведда лелар ду-кх. И хьан ведда лелар, цуьнан хьашт кхочушдар Ӏалашо ю хьуна боху. والحاجة боху, и хьашт قد تكون في إنهاء بعض الإجراءات القانونية. Масалан, адамийн дуьнен чохь дахарехь хийла нислуш долу хӀуманех, Ӏедалций доьзна долу хӀумаш, цхьацца хӀумаш чекхдохуш гӀо дан вахана хилийла хьо цуьнан боху. Къануния иза цхьа хьо махкахь лелаш долу цхьацца законашций доьзна хӀума. Хьуна ца хаьа, масалан, хӀун дан деза, хьо цигахь хӀун дан деза хаьа, цо хьуна ван а вогӀу, масалан, гӀо доккху цхьацца Ӏедал белхаш тӀехь. Хьайн цхьа кехаташ хилийла, я кхидерг хилийла, гӀуллакхаш нисдар хилийла, масалан, бен дац. أو في شراء أشياء, я цуьнца базара цуьнан оьшуш долу хӀума эца гӀойла хьо. Я ницкъ кхочуш вац иза, я ца хаьа цуьнан, ахь цуьнан улле а хӀуттий воьдий хьуна, оцу тӀехь гӀо доккху ахь. أو في المصاحبة في سفر أو زيارة. Я цхьанхьа воьдуш ву иза, цо шеца накъосталлина вахахьара олу хьоьга. ТӀаккха воьду хьо цуьнца, цуьнан гӀо деш, цуьнан новкъахь накъост хилийта, цуьнан гӀоьнча хила, тӀаккха цуьнан оьшучунна накъосталла да, я цхьана зерате воьдуш ву иза, масалан. Хьо шеца вогӀур вацара олу цо хьоьга. Хьо цуьнца тӀаккха накъосталлина юха цуьнан тӀехӀоьттина хьо цуьнца вахча, иза цигахь кхочуш хуьлу хьуна боху. أو في صناعة شيء, я цхьа хӀума еш хилийла иза, أو إصلاحه أو إعداده, я тоян езаш хилийла иза, цӀа хилийла бен дац, я кхиъиг хилийла, машен хилийла цунна, масалан, галъелла. ТӀаккха хьо иза машен говзаллин пхьар хьо, масалан, валахь, иза улле хӀоьттина ахь цуьнан и гӀуллакх кхочушдеш накъосталла ахь цу дича, оцу хьадисехь лууш долу дуьхьал хьашт кхочушдар маьӀна юккъе вогӀу хьуна боху, ду боху цо. أو غير ذلك من الأشياء التي تحتاج إلى جهد. Адамо И санна хийла дуьхьал цхьа къахьега дезаш долу белхаш дуй, оцу белхашкахь хьо оцу стагана гӀо деш хиларций, оцу хьадисехь хьахийна долуш долу оцу маьӀна тӀаккха юкъе вогӀур ву хьо боху. ولأن المسلم يقوم بقضاء هذه الحاجات ابتغاء مرضاة الله. Бусулба стага и хьашт ша кхочушдечу хенахь цо хӀун до боху? Со нагахь хьуна гӀуллакхана вогӀуш со валахь, масалан, хьан гӀуллакх кхочушдан, хьан хьашт кхочушдан, хьуна цхьа накъосталла дан, кхидерг вай дийцинчарах. Ас и дечу хенахь стенна до ас и боху? АллахӀ Дела реза хилар сайна лохуш до ас и боху. فإن الله, тӀаккха баккъалла Дала, يكافئه بالمساعدة في حاجاته يوم احتياجه. ТӀаккха Дала хьуна дуьхьал гӀо дийр ду боху цо. Хьуна хьашто оьшучу хенахь хьуна накъосталла дарций, хьуна дуьхьал бекхам бийр бу хьуна Дала боху. Ахь дӀадина долу гӀо хьуна хьан хир долуш. سواء في الدنيا, я дуьнен чохь, بتوفير الأعوان, хьуна накъостий Дала карабарций, кхочушдойла хьан иза, أو تسهيل الأعمال, я хьуна цхьайолу Ӏамалш хьуна атта ярций, нахана хийла хала луш йолу. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинарг ду хьуна и боху, Ӏабдуллах ибн Ӏумарех лаьцна: ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Шен вешин хьаштонехь волчунна АллахӀ Дела цуьнан хьаштонехь хир ву боху. Шен бусулба вешин хьаштонехь, ай, цуьнан хьашт кхочушдеш, цуьнан накъосталла деш верг, كان الله في حاجته, АллахӀ Дела цуьнан хьаштонехь хир ву хьуна, ай, цуьнан хьаштонехь Дала гӀо дийр ду цунна боху гӀуллакх цунах тӀаккха. أو في الآخرة, я эхартахь ду хьуна, хьуна цунна дуьхьал диканца бекхам бийр бу хьуна, стенца, вай хьахийна долу, بتثبيت الأقدام على الصراط. Оцу сурт тӀехь хьо дехьаволучу хенахь, хьан ши ког шаршарх Дала ларбарций. فواقع الأمر боху, тӀаккха хьан гуш дерг, оцунах дерриге хьан долуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, المستفيد الأكبر, и хьашт кхочушдеш ахь бина болу балхехь уггар пайда алсам оьцуш верг мила ву хьуна аьлчи, هو قاضي الحاجة نفسه боху. И хьашт кхочушдеш лелла волу стаг, хьуна гӀуллакхана гӀуллакх деш, накъосталла деш веана верг, пайда оьцуш верг уггар хьалха и ву боху тӀаккха. ХӀунда аьлча хьуна и пайда барций, цуьнан цхьа кӀезиг долу хӀума таделла хила мега, нисделла хила мега, кхидерг хила мега, амма алсам хуьлуш болу, боккха хуьлуш болу пайда, оцу хьадисехь вай хьахийна болу, и пайда оьцуш верг хьо ма хуьлу боху тӀаккха. وهذا هو جمال السنة النبوية. И хьуна иза элчан суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хазалла. И пайда тӀаьххьара хьоьга боьрзуш хилар. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.